Mae Gaerdydd yn ddinas sydd yn fyrlymus, mae'n llawn egni a bwrlwm ac mae'n tyfu'n barhaus. Cyrdydd yw prif ddinas Cymru a mae'n prif ddinas ifanc. Mae'n ddinas gosmopolitan iawn, yn ddinas amrywiol iawn. Lot o artistied, lot o beirdd, lot o awduron yn byw yma, lot o ddramau. Mae'n ddinas fach mewn ffordd ac felly mae pob peth yn digwydd o amgylch canol y ddinas. Mae dydnod stadiwm y principality, mae hwnna yng nghanol y ddinas. A felly, dyn ni'n gweld bod yr eglwys yn rhan bwysig o fod yng nghanol y ddinas. Dwi'n weinidog ar eglwys Ebenezer yma yng Nghaerdydd. Eglwys annibynnol fach sydd yn addoli ac yn gweithredu yn gyfan gwbl drwy y gyfrwng y Gymraeg. Fel Cristnogion, da ni angen ymateb i orchymyn yr arglwydd Iesu a'i gomisiwn o, a meddwl, wel, sut fedra ni fel cynulleidfa ymestyn allan i'n cymuned? Sut allwn ni fod yn bobl Iesu Grist? A dros y blynyddoedd, da ni wedi cael yn herio fel eglwys i wneud hyn ar air ac hefyd yn ymarferol. Da ni yma yn Broadway, chydig bach allan o ganol y ddinas, tu allan i elusen Rainbow of Hope, Enfys Gobaith. Mae'n elusen sydd wedi bod yn mynd, dwi'n credu, ers da 2 mlynedd ar 20. Da ni yn dod lawr yma i helpu i baratoi pecynnau bwyd, sydd wedyn yn mynd i ymgeiswyr lloches sydd yma yng Nghaerdydd. Mae'n ddigon hawdd cyfrannu arian i elusen i helpu tuag gwaith yr elusen hynny. Ond oedden ni yn Ebenezer yn teimlo bod angen bod yn fwy ymarferol. Oedden ni'n teimlo bod rhan o'n cynhadaeth ni'n galw ni i helpu'n ymarferol. A dyna pam mae o'n bleser cael y cyfle i ddod lawr yma i helpu i baratoi pecynnau bwyd i'r bobl yma sydd o wahanol wledydd, o wahanol gefndiroedd, o wahanol grefyddau sydd wedi dianc o sefyllfaoedd echrydus i ddangos bod cariad Crist yn yr hyn dyn ni eisiau gyflwyno iddyn nhw. Jill yw'n enw i. Dwi'n byw yn Ninas Powys sydd jyst tu allan i Gaerdydd. A fan hyn, bob nos, mae bwydod i'r gartrem ymlaen. Yng nghanol ddinas fel Cardiff, mae galw mawr am edrych ar ôl pobl fel ydy gartre. Well, John Hayes yw'r enw. Dwi'n bennaeth yn Ysgol Gyfun Gymraeg Plas Mawr. A dwi wedi bod yn aelod yn Capel Ebenezer ers mwy neu lai cyrraedd Cardiff, siwr'n agos i 10 mlynedd ar 20 nôl bellach. Mae Ebenezer yn gymuned cynnes iawn ac yn glos iawn, yn groesawgar iawn. Mae'r cynllun bwydo digartref yn rhan o gynllun ehangach, Paradise Run, sydd bob nos yr wythnos trwy'r flwyddyn. Mae yna capel neu eglwys a chyfrifoldeb am y rhan yna o Gaerdydd a bwydo digartref. Un ni'n cynnig pryd o fwyd cynnes iddyn nhw, a te neu coffi a cup of soup neu rhywbeth fel ni, ac hefyd i ni'n rhoi pecyn iddyn nhw sy'n cynnwys ffrwythyn a creision a bisgedi neu rhywbeth fel ni. A gallwn ni gael unrhyw beth o rhyw 30 yn troi lan i rhyw 90. Ond hefyd, yn fwy na'r jyst hynny, y croeso i ni'n rhoi iddyn nhw, y sgyrsiau anffurfiol i ni'n cael dar bobl sydd ar y stryd yn un bwysig, y cyfle i dystiolaethu am gariad Crist yn rhan bwysig o'r gwaith yna. Ni ddim na i farnu ni na, maen nhw na am reswm, dyn ni ddim na i gwestiynu pam bod nhw ar y stryd, i rywun i droi lan am 8 o'r gloch ar nos Sul am bryd o fwyd, maen nhw reswm y tu ôl, maen nhw stori bob un ohonyn nhw. A'n rhan ni, a'n gwaith ni, yw sicrhau bod nhw'n cael y sylw. Ni'n adeiladu perthynas, ni'n dod i nabod nhw ei enwau cynta, ac maen nhw'n falch i'n gweld ni, ac i ni'n falch i'w gweld nhw hefyd. Mae newyddion Iesu Grist yn newyddion da. Mi rydyn ni'n byw mewn dinas
lle mae'n lot fawr o newyddion drwg. A mae gennym ni gyfrifoldeb I fod yn ddwylo Iesu Grist, yn dod â'r cyffyrddiad nes sydd yn dod â iachad a gobaith I fywydau pobl eto. Cynan ydw I, a fi'n gweithio fan hyn ym Mae Caerdydd. Nes I a Rachel fy mraig symud I Gaerdydd ar ôl priodi tair mlynedd yn ôl, a ni wedi bod yn aelodau yn Ebenezer ers rhyw dwy flynedd. Mae Gaerdydd yn ddinas brifysgol, a mae lot o'r myfyrwyr hynny yn rhai sydd yn siarad Cymraeg. A be ni'n neud yn Ebenezer yw trefnu Ubenezer, sef rhyw fath o gwasanaeth tacsi I pigo'r myfyrwyr fyny o'r neuad y preswyl a dod â nhw i'r eglwys ar y sil. A wedyn ni'n oed pryd dal o fwyd i'r myfyrwyr, fel bod nhw ddim yn byw ar cereals a beans ar dost yn unig. A efo ni'n cael astudiaeth beiblaidd, lle ni'n astudio gair Dyw a ceisio dod I nabod Dyw yn well. Ni'n cael cwpl o myfyrwyr dros i'r tŷ, cael bach o bwyd, bach o siarad, wneud perthynasau efo nhw. Ac wedyn, nawr ni'n cael bach o astudiaeth beibl a jyst trio cefnogi nhw mewn ffydd. Achos mae'n really anodd pan ti'n dechrau I wneud ffrindiau. So dwi'n meddwl mae teulu capel yn really helpu efo setlo mewn i'r dinas. Arfon ydy'n enw fi ac mi rydw I wedi bod yn aelod yn Ebenezer ers 1979. Mae'n eglwys gynnes iawn, yn eglwys croeshawgar iawn. Mae holl natur yr eglwys, swn I ddeud, wedi bywiogi yn yr ystyr yn bod ni wedi cael nifer o deuluoedd ifanc yn dod ato ni a phobl ifanc. Mae'n egryw da o fyfyrwyr yn dod ato ni rwan. Ac mae natur yr addoliad wedi dod yn llawer iawn mwy cyfoes nag oedd o. Yn hanesyddol, ni yn wedi bod yn wlad hynod grisnogol, lot o diwygiadau, lot o hanes grisnogol i'n gwlad ni. Felly wrth I ni gyrraedd a ffeindio'r Cymru Cymraeg, falle bod yna rhyw ymwybyddiaeth o grisnogaeth gyda nhw, rhyw fath o gemder grisnogol. Ond yn aml iawn, mae'r grisnogaeth hynny yn grisnogaeth traddodiadol, yn grisnogaeth sych, yn grisnogaeth hen ffasiwn. Dwi'n digwydd, falle ddim yn grisnogaeth y bobl yn fwy o grefydd yn rhyw ffordd o fyw, falle sy'n perthyn i'r mandis a tykis. Felly, be ni'n neud fel Ebenezer yw dangos iddyn nhw, na mae grisnogaeth yn wahanol i grefydd. So, person yw grisnogaeth, Iesu Grist. Nid rhywbeth sych yw grisnogaeth, ond rhywbeth llawn bywyd, ffresni, radical. Dwi'n meddwl bod hi'n hanfodol I unrhyw eglwys gyrraedd pwy bynnag mae Dyw yn agor drws iddyn nhw I gyrraedd. Oedd Iesu Grist I hun yn gwasanaethu'r tlawd a'r anghennus, pobl oedd yn sal ac yn y blaen, mi ddyle yr eglwys, sef corff Grist, wneud yr un peth. Yn perig ni dwi'n credu yng Nghymru yn y gorffennol beth bynnag ydy bod yn crefydd ni wedi cymryd lle crisnogaeth ymarferol, genhadol, allblyg. Yr hyn mae'r prosiect yma'n ei wneud yw bod yna reswm un crisnogaeth ni. Nid mater o droi lan am awr o'r fore sil a gadael ac anghofio, ond sylweddoli bod yna fwy ystyr Crist na'r hyn sy'n digwydd ond yn y capel. I neges fawr e oedd I estyn llaw ac I estyn braich ac I ddangos cariad ag eraill. A mae hwnna'n neges bwysig I ni fel capel, I ni teimlo bod rhywbeth da ni gyfrannu I gymdeithas, a mae nid fod yn ynysig i'w'r nod, ond I estyn allan ag estyn llawn. Mae o wedi bod yn gyfnod cyffroes mewn gwirionedd y blynyddoedd dwytha yma, lle da ni wedi trio bod yn fwy enillgar o'r achdi'r gair gorau. Da ni wedi gorfod edrych yn y Beibl a gofyn, wel, be mae Dyw yn ofyn I eglwys Ebenezer, nid yn 1826, ond yn 2016, oherwydd mae Caerdydd yn byr wahanol I be oedd I 1826. Mae'r efengil yr un, ond mae'n bwysig fod y cyflwyniad o'r efengil gyda pherthnasedd i'r gymdeithas a'r gymuned da ni'n byw ynddi.